Ndiyabulisa bangcwele egameni likaJesu. Haleluya. Ndiyabulisa kotata, ndibulisa komama, ndibulisa abantu abatsha, ndibulisa intombi, ndibulisa intswisa egameni lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Amen bangcwele. Nkosi yami ndingumamkhulu. Hey. Kubalulekileyo sisi wazalwane. Ndiyamthanda Yesu. Wayinceda impilo yami. Amen bazalwane. Yazi ndithi ndakucinga ngam. Ndizifanise. Eh Nkosi uba ukhe uyibone. La plastic imnyama yakwamasipala. Ibekiweyo phaa ecaleni komgaqo. Ilinde ubiza zothathwa itruck yokulahlwa etipini. Ndingumntu owayelapho. Haleluya. Wandithatha phaa ke uYesu kula plastic. Igama lenkosi malibongwe. And ndiyakhumbula uba wayichitha iplastic. Wathi khona into elapha. Haleluya. Wathi le nto ayikafanele ulahlwa. Kodwa isafanele kukwenziwa ntsha. Amen. Haleluya. Wandithatha uYesu wandenza mtsha. Amen bazalwane. Nangoku ndisemtsha. Zithi izinto zibheda kum. Ndithi Nkosi ndakha ndamtsha. Ndithi ngoku sendimdala. Kodwa zange ndalibona ilungisa lishiywa nguThixo. Nembewu yalivukela ukudla. Malibongwe igama lenkosi uJesu. Haleluya bangcwele. Ndimapha ndisoyika. Amen. Haleluya. Ngoba sihambile. Haleluya. Sihambile emhlabeni. Amen. Eh Nkosi yami izinto zisenzeke empilweni yethu. Haleluya. Kodwa uThixo waba nenceba. Igama lenkosi malibongwe. Waba nenceba nandim. Haleluya. Kuhle bangcwele. Yakho nto ndingayivanga. Akho nto ingako endizoza nayo. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Ndizoza nje nento encinci. Amen. Ndizoza nje nento engathi ayinamsebenzi. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Enkosi yami sendikhona phambi kwabantwana bakaThixo. Endiyoyika. Amen. Haleluya. Sizoya pha kwincwadi yesityhilelo u-22. Amen. Incwadi yesityhilelo chapter 22 ivesi ngu-6. Haleluya. Amen. Haleluya. Eh Nkosi yami ndizofunda nje kakhulu kodwa ndizothetha kancinci. Malibongwe igama lenkosi. Amen bazalwane. Eh emhle kuThixo. Haleluya. Emhle uThixo. Ngase uThixo ancede senimile. Amen. Haleluya. Uyongifundela. Amen. Oyibonileyo ivesi le Nkosi yami esiya kuyo yivesi yesithandathu ithi intloko yendaba ukubuya kukaYesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Isihloko sithi ukubuya kukaYesu. Kananjalo sathi kum, la mazwi ayinyaniso, athembekile. INkosi uThixo obaxhobisayo ngefuthe ngomoya abavakalisi belizwi. Wathumela isithunywa sakhe ukuze sibonise izicaka zakhe izinto eziza kwenzeka kamsinya. Verse 7. Uyabona ke ndiyeza ngokukhawuleza. Unoyolo umntu owathobelayo amazwi odaba lwale ncwadi. Ndim mna Yohane ozivileyo wazibona ezi zinto. Ndakuba ndizivile ndazibona ezi zinto, ndawa ezinyaweni zezithunywa e, zesithunywa ezo sandibonisayo ndakhahlela. Kodwa sakhalima sathi, hayi bo, sukwenje njalo, kaloku nam ndisisicaka njengawe. Ugxa wabo namawenu abavakalisi belizwi nabo bonke abawo abawuthobelayo abawathobelayo amazwi akule ncwadi nguThixo ofanele ukunqula ukumnqula wena. Verse 10. Saqhuba sathi uze ungafihli ungawafihli amazwi ale ncwadi kaloku ithuba lokuzalisekiswa kwazo lisemnyango. Ke Ke yena umenzi wobubi makaqhubele phambili, ngokunjalo nongcolisayo makaqhubele phambili, nalowo ulungisayo makathathe inyawo, kanti ke nonyulu makahlale enjalo. Amen. Haleluya. Hey Nkosi yam, ukubuya kukaYesu. Kananjalo sathi kum la mazwi anyaniswa athembekile. INkosi uThixo obaxhobisa ngefuthe lomoya abavakalisi belizwi wathumela isithunywa sakhe ukuze sibonise izicaka zakhe izinto eziza kwenzeka kamsinya. Igama lenkosi malibongwe bazalwane. Haleluya. UThixo uthumela isithunywa sakhe ngokubaxhobisile ngefuthe lomoya abavakalisi belizwi. Igama lenkosi malibongwe. Ubaxhobisile unyaka lo sesiwuqala. Haleluya. Kodwa uThixo uxhobisa abavakalisi belizwi lakhe. Amen. Ubaxhobisa ngefuthe lomoya. Amen. Wathumela isithunywa sakhe ukuze sibonise izicaka zakhe izinto eziza kwenzeka kamsinya. Uyabona ke ndiyeza ngokukhawuleza. Unoyola umntu owathobelayo amazwi odaba lale ncwadi. Ndim uYohane ozivileyo wasibona ezi zinto. Ndakuba ndizivile ndazibona ezi zinto ndawa ezinyaweni zesithunywa eso sandibonisayo ndakhahlela kodwa sakhalima sathi hayi bo sukwenjenjalo kaloku nam ndisisicaka njengawe ugxa wakho namawenu abavakalisi belizwi nabo bonke abawathobela amazwi akule ncwadi nguThixo ofanele kumnqula wena. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Namhlanje sicelelwe okokuba singawi ezinyaweni zotata uNothutha. Haleluya. Singawi ezinyaweni zoba uMaqhatha. Amen. Ngokuba bangabakhonzi bakaThixo njengathi. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Amen bazalwane. Into kukuyenza singomama, singabantwana bakaThixo kukubahlonipha abantu abangotata. Haleluya. Kodwa singabanquli. Amen. Haleluya. Kuthiwa wawapha ezinyaweni, kuthiwa ezama ukunqula kodwa wanqandwa. Amen. NguThixo ofanele ukumnqula wena. Saqhuba sathi uze ungafihli amazwi ale ncwadi. Kaloku ithuba lokuzalisekiswa kwawo lisemnyango. Igama lenkosi malibongwe. Selifikile ithuba lokuzalisekiswa kwalamazwi ale ncwadi. Igama lenkosi malibongwe. Uma ukayiqondi le nto, yeyi uzuhlale kuThixo uthi makakuqondise. Amen. Haleluya. Kuthiwa lisemnyango. Yazi khona into endiyoyikayo ngoba lisemnyango. Ayikho uThixo into angayithethanga saza sayibona. Igama lenkosi malibongwe. Uthe phaya koMateyu wathi kuyakujikelana abendlu. Igama lenkosi lenkosi malibongwe. Le nto siyibonile iyenzeka. Waphinda uThixo wathi kuzofika ixesha lezibhoja, wathi ixesha lezitshuthuthuthu, wathi ixesha labantwana abangevi bazali, wathi ixesha labantu abathanda imali kunokuba bathanda uThixo. Le nto siyibonile. Igama lenkosi malibongwe. Into ebangela uba abantu bazimisele izinto zabo yinto okokubana bathanda imali. Haleluya. Into okokuba abantu emaphuma mothile eqonda yhu athi ndiyabona xa isayingabam. Amen. Isizathu sobarhaleli bangabakhe uyabala ii-benefits aza kuzifumana kubo. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Kuthi xa kungena umntu ohamba nenkosikazi yakhe nabantwana nemoto ephethe sesithixo semoto. Haleluya. Khaleza haye utata othile amnike indawo athi inkosi ikusikelele. Akamazi noba sesingisiwena. Haleluya. Amen bazalwane. Into abangubade sikamthande kangaka uyaqonda uba inoba inintsi imali elapha. Haleluya. Ixesha labantu abanjalo asifanele ukuze sifihle sithi ayikho ikhona. Igama lenkosi malibongwe. Abantu, haleluya. Yazi ndingabaleka apha ebandleni. Haleluya. Ngenxa yoba ndizibona indlela endiswele ngayo. Amen. Ndithi yoyo bendikhe ndimiswe phaa bebendinceda. Sawuzenzela nomgogwana. Amen. Haleluya. Sasenzela nomgogwana nam ndithethe ebantwini khona ukuze bazise into kum. Haleluya. Nkosi yam, yazi ninoyolo nina niwavileyo la mazwi ale ncwadi aze nawenza. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Ndiyabulela oko ndifikile apha. Andivanga tata uthi yeyam le nto. Amen. Othi ndisuka nayo eGoli, phaa eGoli yeyam. Haleluya. Khange batsho ombala igontsi ukuthi yeyam phaa eGoli. Izinto ziza kum zonke. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Basixelela ngebandla likaKristu. Haleluya. Ibandla lingumthakazi. Haleluya. Basixelela ngomakoti. Ibandla likaKristu Yesu. Haleluya. Amen bazalwane. Silapha. Nkosi yam. Kudingeka ukuthi sithethe inyaniso. Kudingeka ukuthi ithethwe injalo. Kudingeka ukuthi singafihli into. Igama lenkosi malibongwe. Esingathi sesimile naphambi kwamakoti. Sibona uba baza kumka. Okufanelekileyo uba masibacenge. Sithi sifuna ukhonza noomakoti abangabhinqanga. Igama lenkosi malibongwe. Sithi ulungile ukuze ngezigqebhezana okunoYesu entliziyweni. Sithi ulungile ukusiqhelezelisa ngamacici oko wena unoYesu. Haleluya. Asidingi ukwenze njalo. Sifuna ukwenza abafazi babe ngabafazi. Siguqula abafazi baphume entombini. Makuhethi egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Asifuni umfazi othandabuzeka. Athi xa ebheka phaa ahambe ekhalisela imfiyo. Ngoba kaloku akacaci nobungubani. Haleluya. Basuka abamama. Haleluya. Basuke bathi hayi jonga. Amen. Jonga nditshatile. Haleluya. Amen. Umbonisa ucingo lomlungu. Haleluya. Jonga nditshatile. Amen. Kaloku akabonakali ubutshatile ngoba esakhe isinxibo silapha emnweni. Igama lenkosi malibongwe. Kanti isinxibo sakhe ubusinxibile sisemzimbeni. Kukhona ukundiliseka. Haleluya. Ngoba kuthiwa kukhona omama. Kufuneka omama abanesidima. Igama lenkosi malibongwe. Kuthi umfazi onesidima ngubani ongamfumanayo? Haleluya. Ngoba umfazi onesidima unqabile. Kuthiwa linjengekorale ixabiso lakhe. Haleluya. Amen bangcwele. Umfazi thetha ngalo unesidima kwamaca. Asithethi nje ngomfazi. Haleluya. Esiqweba ngokwalapha. Athi ngokwalapha umbone senza ingathi unaso isidima. Igama Igama lenkosi malibongwe. Kuthi kwaphunyelwa ngaphandle sithi namaxa sibeka indlebe sivuba yayi asikho isidingo. Haleluya. Amen bazalwa. Sisetimini. Igama lenkosi malibongwe. Sisetimini abafazi abanoYesu. Funeka umfazi alumke eyingadliswa nguye. Haleluya. Amen. Kufuneka ulumke ingathi kanti itim le kaKristu izodliswa nguwe. Igama lenkosi malibongwe. Amen bazalwane. Haleluya. Uyazi xa sewudlisa itim uyaqhatyelwa ngabapha ngaphandle. Abakuqhabeli bayakuhleka. Haleluya. Ngoba bayabona ubuyayidlisa le team. Igama lenkosi malibongwe. Webona la pavi kanti ipavi ebongayo ebonga le nto ubudlisa iteam kaKristu. Igama lenkosi malibongwe bazalwane. Haleluya. Ewe Nkosi yami sihamba nosithobisayo. Amen. Sihamba nosithobisayo ngamandla kamoya oyingcwele. Igama lenkosi malibongwe. Yazi bazalwana, ndincedwa nguYesu. Haleluya. Ndincedwa nguYesu. Ekwenzeka into ebingafanelekanga kum ukuba nam ndingasindiswa. Haleluya. Mane ukuyibuza le nto. Buzana nenhliziyo yami. Ndithi ndandisindiswa kwakwakutheni. Haleluya. Amen. Yazi ithi le ncwadi phaya ku-12. Ewe ndiyeza kamsinya. Kulowo nalowo ndiya kumphathela ibhaso ngokwemisebenzi yakhe. Igama lenkosi malibongwe. Hayi mani, sizonikwa ibhaso ngokwemisebenzi yethu. Ngubani olifunayo kulo nyaka? Igama lenkosi malibongwe. Hayi phango lesithathu, phango 12. Ngubani olifuna ibhaso? Haleluya. Amen. Sizonikwa ibhaso. Igama lenkosi malibongwe. Sithatha sizokhangela ibhaso. Amen. Asizukunikwa ngabantu. Bakhona otata ekuzawuthi phaa ngoJanuwari banikwe izipho ngamabandla abathi ngawabo. Kuthe sinika utata ibhaso ngoba utata simbone saphila nakulo nyaka. Amen. Haleluya. Abantu abakaThixo babulaleke bancama iimali zesikolo. Kuzawuthengela umntu onehlango esitsolo omhle ohamba ngemoto entle. Amen. Bathi ezayo kuthiwa nasi isiAram. Andazi noba bazazi uba baziziAram apha kwaba bantu. Haleluya. Oh bethi isiAram nakutata oh isiAram sikaThixo. Aram. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Basukume otata uMbaligonzi bayokumvulela imoto. Haleluya. Akuva amen. Bamphathele neBhayibhile zakhe. Haleluya. Singene isiAram. Sithi khama lenkosi malibonga. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Sibaba isiAram. Singene sithi sebele. Ngexesha bekudunyisa uThixo. Isiaram besihleli pha emotweni. Icinga uba besithandaza kanti isiaram besise sihambe sisenza ezinto ezenziwayo. Haleluya. Amen. Ebengathandazi ngoba uzongena lo tata. Uthi uzongena kuthi itsunami izongena ikakarazi. Haleluya. Asikangena. Kuthe nansi ibhildoza. Haleluya. Anizibona noma xa ingena ekuduma indlu. Haleluya. Kuphakamisa izinto. Amen. Hey. Umvuzo. Umvuzo. Ufincile. Haleluya. Udliwe umvuzo wakhe. Igama lenkosi malibongwe. Ewuhamba nalo mntu khona esisiquququ sisecaleni kwakhe sizamcelela imali ebantwini. Haleluya. Khona esisiquququ sizoyibeka phana ebhayibhile yakhe siyilungise kakuhle. Haleluya. Siye simbrashile nakakuhle. Amen. Ngoba sinqula yena. Haleluya. Siyaxelelwa sithe sisithunywa. Hayi ungenjenjalo. Sukwenjenjalo kaloku nam ndisisicaka njengawe. Haleluya. Ugxa wakho namawenu abavakalisi belizwi nabo bonke abawathobela amazwi akule ncwadi nguThixo ofanele kukunqula wena. Amen. Haleluya. Amen bazalwane. Sifanele kukunqula uThixo. Hayi singanqulani sodwa. Igama lenkosi malibongwe. Yabazalwane, le ithethiweyo ndayiva yabamnandi. Ndicela ukuze apha ebhegini yam ndi-emthishe ndize ndifake into emnandi ethethiweyo apha ndingafaki umntu. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Hayi ndingalifaki ningahlali ebhegini yam, kuhlala into eniyithethileyo, kuhlala amazwi amnandi, endaba ezimnandi zikaYesu. Igama lenkosi malibongwe. Ngoba ikhe ndafaka nina. Haleluya. Uthi awunazikhonza inkosi ezimbini, uthi uzoyithiya nyenye uyithande. Igama lenkosi malibongwe bazalwane. Haleluya. Kuhle silapha sizonqula bani? uThixo. Amen. Size apha ngenxa kaYesu Kristu waseNazaretha. Size ngenxa yendoda eyafayo emnqamlezweni. Size ngenxa yendoda eyasuka yona yehlela ezantsi. Haleluya. Yokuxelela abafileyo ukuba baphelelwe kukuba banqulwe. Igama lenkosi malibongwe. Yasuke yahamba yawuzalelwa esitalini. Ngexesha izalelwe esitalini iyokuxelela iigusha neebhokhwe neenkomo ukuba ukumkani bazo buphelelwe. Haleluya. Amen. Ngexesha efa ehamba eyongcwatywa uyoxelela abantu bathandazayo nithi ngootata omkhulu benu uba baphelele bubukumkani. Haleluya. Amen bazalwane. Ngexesha exhonywe emnqamlezweni exhonywa nezihange uyoxelela izihange uba singanako ukuguquka. Haleluya. Amen bazalwane. Mhle bazalwane uYesu. Mhle ligorha elasilwela imfazwe. Amen. Haleluya. Ndilwa ngaye nakwela khaya. Yazi ndiligeza phaa kunombodlela. Kuthi xa kuzisa itshi phaa ndithetha isichotho amatye. Aphuma abantu kuthiwa emaphondweni ngaba kulapho kungalinywanga. Amen. Haleluya. Ndithi ngegama likaYesu. Haleluya. Ndithi yazi phindela emafini apho ubuvela khona. Amen. Haleluya. Nditsho ndodwa. Bathi abantu bangena endlini. Ndibe ndihleka ndithi ngegama likaYesu suke siphakame sithi. Haleluya. Ngoba ndisuke ndimxelele uYesu. Ndithi yazi kaloku wena uqhithela lalukholo lwakhe. Amen. Bavusa wena abafundi bathi ulele nasithabalala nje. Nam namhlanje ndivusa wena. Ulele siyathabalala. Haleluya. Amen. Awu Nkosi yam. Ngoba ndiyazi uba zonke izinto ziyema ngaye uYesu. Lathula uqhuthele lwakhe ngenxa yakhe. Igama lenkosi malibongwe. Hayi lathula lagcwaka. Bamangaliswa kodwa bebevusile. Bathi ngumntu mninalo lo uviwa nayimimoya alulanyelwe nalulwandle. UYesu waseNazaretha yindoda yasemnqamlezweni. Haleluya. Amen bangcwele. Haleluya. Mhle bazalwane uYesu wethu akadingi kuxutywa nganto. Yazi lo Yesu akayifuni netyuwa. Haleluya. Akafuni bakuthenjwe nalamanzi. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Akafuni nento ubumane usuyethi uza ngetawula apha kanti yazi bootata. Amen. Haleluya. Mane usiyesa apha kanti uyayazi netawula. Bowuyithathe eNigeria. Haleluya. Kodwa izokunceda. Amen. Abantu bathobele wena. Haleluya. Abantu bathobele wena. Igama lenkosi malibongwe. Uyazi abantu bengafuni nje ukuhlala enyanisweni. Yinto yokokuba bafuna izinto zabo. Haleluya. Amen. Kuthiwa bonke abangahlaliyo emfundisweni kaKristu Yesu abanaThixo. Haleluya! Ungafuni ukufundiswa apha endlini kaYesu Kristu. Hayi bana uyaThixo uyasiqhatha. Igama lenkosi malibongwe. Uba uyaqhubeka xa sithi hayi ngenwele eziphothiweyo le nto iyakukhathaza. Hayi awunaThixo. Haleluya. Amen. Awunathixo. Gama lenkosi malibongwe. Ukuthi ungumama sithi ayiloma. Awusinxibeli kahle. Qobisa. Hayi awusenzeli kakuhle. Haleluya. Enkosi yami. Sithi awusenzeli kakuhle hlala uphantsi kamandi. Sithethe nawe. Hayi mani ukhathambule. Ngokuba kaloku awuyogusa. Uyibhoko. Haleluya. Amen. Sikungenisa emanzini. Amanzi awamkeli. Isifo sakho ibhoko. Bhoko ayidibani namanzi. Haleluya. Funa omama abaza bazigusha. Haleluya. Funa omama abaza kwehlela. Haleluya. Funa omama baza kuyiphakamela into kaThixo. Gama lenkosi malibonga. Enkosi yami basithoba uma. Haleluya. Ewe Nkosi. Sizintamo. Yabona intamo. Namandla ngaphezu kwentloko ndiyanixelela botata nizintloko. Kodwa ye amandla kuthi ngeke ujike ningaphumi. Yintamo. Haleluya. Hayi, bathi intamo ndithe andijiki. Awunajiki bentloko. Amen. Haleluya. Sizintamo. Ndinga kukuthi nisazi ubikhona into enime kuyo nimephi nimepha kule ntaba. Bendithutha. Yo, asithanda pha. Intloko ndima. Amen. Haleluya. Yazi laa ntaba ibingathi noba ungayintloko andijiki jo. Ndizoma ndenze njengoba ngasa. Awukwazi ujika because intloko ayijika intlama ayikujiki. Haleluya. Amen. Kuhle abazalwane. Sele kusithiwa hayi oomama abanakuma ebandleni. Kanjani intaba? Iyo ithwele intloko. Kuba ngekhe izithethe into zentaba. Hayi thethe into zentloko. Ndithethe ezentaba. Haleluya. Igama lenkosi malibongwe. Hayi andithethe into zenu. Amen bazalwane. Haleluya. Yimani. Hey, Ke ngoku siyabonga. enkululekweni. Siyabonga. Athe Hey, uKristu Qobiso, Qobiso. khona ukuze ningabe nibanjwe kuthiwa idyokho yobukhoboka. Amen bazalwane. Haleluya. Yarelocate Hayi, kulo nyaka kodwa kuthiwa silumkele nenkululeko le. Enkosi yam singayirhuqeli ekuthandeni kwethu. Haleluya. Sithi sikhululekile. Igama lenkosi malibongwe. Uyazi thina yintoni laa nto? Yintoni laa nto kuye kuthiwe inyanga yoomama? Andazi noba benzani ngayo. Haleluya. Ye nkosi yam kuthiwa yeyenu. Hayi nenzani bomama ngalaa nyanga? Igama lenkosi malibongwe. Hayi mani apha evangelini akho nyanga yenu apha. Ananyanga apha. Hey! Ananyanga. Haleluya. Amen bazalwane. Hayi ananyanga. Saza. Anayo apha inyanga. Hayi mntu ungabandibulisa nondibulisa ngalaa nto. Uthi inyanga. Amen. Uthi ndiyakubulisa ngale nyanga yethu. Hayi ananyanga mna phaa kwemvuyisa. Amen. Haleluya. Zinto zepolitika ezisifaka apha ebandleni likaThixo. Amen. Haleluya. Kuthiwa tata namhlanje bazopheka. Fike kukuze tata yazi namasikizi tata epheka. Ngathi ndiyabona ndifika apha utata umhlana esenzela ititi inyanga yenu umama omkhulu. Hayi ndingaphuma ndihambe mna. Uyenze le nyanga uphekela umama umhlana. Amen. Phume ndiyam nophekelwa nguwe mna ngenxa yenyanga yam. Nanyanga apha. Haleluya. Amen. Silahlekiswa zezi zinto. Silandela yonke into. Igama lenkosi malibongwe. Hayi mani sesa nento understandayo. Amen. Amen bazalwane. Siyazithanda izinto sisondeze sizingenisa apha endlini kaThixo sifike sichithe umhlaba ngokufika kwazwapha. Bakhona abantu abangenamandla, abangenangqondo yokuzazi into sikaThixo, basuke basithatha, basuke bazenza apha ebandleni. Kusuke kuthi uchithekile umsebenzi kaThixo. Igama lenkosi maqobo. Athi xa ethi utata hayi kanje. Sithi uyasithanda izinto. Ube sesinqanda kule soze singayenzi lixesha lethu. Amen. Yho, kaloku thina siphila kule generation. Hallelujah. Hayi Nkosi yam. Asinanto siphila kuyo siphila kuKristu Yesu. Yebo usaphila kule generation. Yelumka ngawe. Hallelujah. Yebo usaphila apha. Lumka. Igama lenkosi malibongwe. Amen bazalwane. Andizuyiyeka le nto. Bendikhe ndayithi chapha nasenkonzweni yethu. Igama lenkosi malibongwe. Andirhaleli nomama ekuthiwa aluyenzile i-protection order kwakhe apha ebandleni. Hallelujah. Kuthi uyenzile. Hallelujah. Amen. Hayi. Hayi ndemdenze i-protection order. Akasaza ukundithethisa. Hlaleleni apha. Amen. Xa ungafuni uthethiswa ngumntu ubuze naye. Hlaleleni apha emzini womntu. Igama lenkosi mandibonke. Hayi mandigoduke xa ungazuthethiswa. Hallelujah. Futhi ke sawugodukile ungazokhonza nathi. Amen. Awungathi ubuye egodukeni uthi uzozapha angesikuthi. Bakhonzi nathi. Khonze ne-protection order. Khonzi nathi. Gama lenkosi malibonke. Hallelujah. Amen bazalwane. Sizothandaza ngani? Omama, omakoti abanotata, omama abasenotata. Uba Nkosi yam le nto yenziwa nguSathana afune bajikelane. Sive kuthiwa banunqene bafakana phantsi kwebhedi. Siyathandaza egameni likaYesu ingaze yenzeka apha ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ingazibekho apha nomoya siyawuchitha ngegama likaYesu. Hayi mani, siyawuchitha, siyawukhalimela, siyawuchitha ngekubekho. Haleluya, amen. Kothatha i-protection order nxa kugwala okwanqana ukuthandaza. Haleluya, nolokwanqana ukuthobela. Amen. Into ebanga abanye bayithathele protection order abafuna uthobela ezintloko. Haleluya, yiyo le nto abanje. Amen. Sasibangela uba sijike ngoba sizintaba. Ithi intloko xa ijika isithi mamnotuta nawe jika, wenzela uba jika. Haleluya. Le nto ibangela ukube sisikhathi kwenzela uba jikwa yintloko ngoba uyithethile le nto. uYesu wathi intloko mfazi, wathi indoda, intloko yendoda nguKristu. Haleluya, amen. Izinto zonke ziyajika. Utata xa ebheka pha athi uKristu Yesu ha jika, ajike. Haleluya, amen bazalwane, ngoba siyalawula. Amen. Awukufuni ukukulawula, hayi ke andazi. Amen. Haleluya. Yebo bazalwane, bendithe ndizawuthetha kancinci. Ngoku ndithetha kancinci. Haleluya. Thetha kancinci bangcwele. Yinto ibithethwa ndim le. Bendithe ndizawuthetha kancinci. Haleluya. Ngoku sizawuya phaa ku-21. Amen. Haleluya. Sizawuya phaa ku-21. Igama lenkosi malibongwe. Sizawuqala phaya kula vesi ka-8. Haleluya. Amen. Haleluya. Ithi izulu elitsha nehlabathi elitsha. Amen. Ithi kodwa ilifa lamagwala abangakholwayo, izingcobo, izigwinta, abarheleltshi, amagqwirha, abanqula izithixo, nawo onke amaxoki, noba kukufa kwesibini kwijike lomlilo ovutha isafa. Haleluya, amen. Saba amafa. Haleluya. Ngexesha sizoqala unyaka, leliphi ilifa olifunayo? Amen. Ufuna liphi ilifa mam H? Ngoku kuzoqala unyaka. Haleluya. Kuthiwa kodwa ilifa lamagwala abangakholwayo, izingxoli, izigwinta, abarheleti, amagqwirha, abanqula izithixo nawo onke amaxoki. Laba kukufa kwesibini kudike lomlilo ovuthisayo. Haleluya bangcwele. Amen. Ngoku ndisike ndabona okokuba yhe makhe ndikhangele. Haleluya. Haleluya. Ewe Nkosi yam. Ewe kuthiwa phaya igama lenkosi malibongwe bangcwele. Ewe bawo. Ithi phaya le ndawo. Ubuye wathi bhala kaloku la mazwi ndiwathethayo athembekile anyaniso. Wabuya wathi sekwenzekile. Ndim u-A kwano-Z. Ndim isiqalo nesiphelo. Nabanina onxaniweyo ndomnika ngesisa amanzi aphuma emthonjeni odlisa ubomi. Lowo woyisayo wozixhamla zibe lilifa lakhe ezi zinto. Mna mna ndoba nguThixo wakhe yena abe ngunyana wam. Amen. Uyoba ngubani? Uyoba nguThixo. Haleluya. Thina sibe ngonyana kubo. Igama lenkosi malibongwe. Aphinde athi ngoba uyazi uba bakhona aba bantu. Amen. Asikathi ke ngoku kodwa ilifa lama lamagwala enikazi babanobugwala obu yinto eza kusesihogweni ngoba igwala into ebangibali yesihogweni aliveli ingenanyani igama lenkosi malibongwe uyazi igwala liyaduduzela sekufuneka lithethe inyani lisuke loyika abantu abathathu kunomntu omnye igama lenkosi malibongwe okanye loyika umntu omnye kunabantu abahlanu haleluya isuke loyike yiyo le nto uthixo athi ilifa lakhe lisezikweni elivutha umlilo amen hayi uthetha apha ngabarheleti amen wakhwatha omnye umama wathi hayi ke mna nakwawala andinguye kwamrheleti ngathi mna amen haleluya ngoba tsho ugxulushile ukuthi usendlini okokodwa na ndathi yima ma awurheleki wathi hayi ndithi tu wathi hayi ndithi make sinukisane amavumba make sivane imilomo khawuthi apha ngakum amen sivuba urhelekile ngoba ukhona ingwanuka igwadi yarheleka haleluya amen rheleke abanye bakuthatha ngenye indlela amen hayi banoxoko oku sawumonile uthixo futhi sewurhelekile igama lenkosi malibongwe amen futhi sewuligqwirha ngakho konke ukuxoka igama lenkosi malibongwe bazalwane amagqwirha ayobantu babulala abantu abantu bafe kuthi udliswe ligqwirha amen ubugqwirha bazalwane kukuba kanti njengoba silapha sizokhonza uthixo unengxowa yodwa osixela kuzoyifaka kuWhatsApp uxelela abantu abangamfuniyo lo Thixo kuba bekuthethwa ntoni apha amen ugqibile ukuthakatha haleluya ugqibile ukuthakatha amen ngoba besithi amen apha kumnandi nawe ingathi uyatsho kanti awutsho kwabantu orhalela ubaxelela haleluya amen uvula ifoni yakho kuthi kanti ngeli xesha uyabona mane sithi andifuni uxelela oogxa bakhe athakatha kunye nabo okokuba bekusithiwana apha amen ilifa Ah. lamagqwetha lisezikweni haleluya kuthiwa abangakholwayo hayi kungakholwa qha jongani kungakholwa nethi kwakufaka esihogweni amen hayi nethi ungakholwa amen hayi nethi ukuthi uyakholwa ukuthi ungakholwa hayi thetha nale nto uxoke uthi uyakholwa ube ungakholwa amen haleluya ngoba kukhona uxoka siyathanda ukuthi siyakholwa sibe singakholwa ungakholwa nje kuzokufaka ezikweni elivutha umlilo nesalfa hayi ngicela ungakholwa amen kodwa nendawo le nto thanda lithi lowo woyisayo wozixhamula zibeke ilifa lakhe ezi zinto amen umntu owayisileyo Umntu ozoma enyanisweni, umntu ozothi sekusithiwa ikrakreni into ayithethileyo abeyiqonda uba kodwa inyaniso ndizoyiphinda ndiyithethe ngoba ibiyinyaniso. Amen. Lo mntu ibimkrakrela ngulungenanyani. Amen. Haleluya. Lo mntu woyisile. Amen. Hayi mani, akuthethwa ngoba woyisenjani, kuthethwa ngoba woyisapha ehlabathini. Wazoyisa izinto zehlabathi. Haleluya. Kuthiwa musani ukuthanda ihlabathi kunye nezinto zalo. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Haleluya. Yazi, heyi bekungakuyo phela elalini yam. Hey, bekufuna iva kamandi abantu besitha beva kamandi. Haleluya. Beningeva noba bathe beva kamnandi ngoba betheni, ngoba benza into zehlabathi. Andizukulithanda kunye nezinto zalo. Igama lenkosi malibongwe. Ngemali usabasizele. Haleluya. Utsho Nkosi yam, oku kukamzala uzothi nditheni ndingayi kwakhe. Amen. Ulihlabathi nje umzala. Amen. Umzala lihlabathi. Amen. Kaloku akaxokanga uYesu. Haleluya. Ethe abathunywa okanye abafundi bayakuthiywa lihlabathi. Amen. Ebexela abazali aba, hayi ebexela nabantwana bakho bangafuni ude bakholwe. Hayi nabo balihlabathi ngokuhleli nabapha endlini. Igama lenkosi malibongwe. Uthi xa uthi masithandaze, ubona indlela azogqume ngayo, ingathi uyafutha ngoba akafuni le nto. Haleluya. Igama lenkosi malibongwe. Ndivele nkosi yam ndithi obawo, ngokuthe kanene ndiyawuthiywa lihlabathi. Hayi cela umntana lozelwe ndim lihlabathi xa ingamfuniyo uYesu. Igama lenkosi malibongwe. Ndibone uba nkosi yam lihlabathi, kodwa nkosi ndiyathandaza ngalo ngoba ndiyamrhalela umntu ozongqina. Amen. Sendalala athi ndayifumana kumama. Haleluya. Ndiyamrhalela umntu ozothi apha kwaba bantwana bam, yho le nto ndayiva kumakhulu. Amen. Nkosi yam, ndiye ndilile xa ndibabona benjalo, kodwa ndithi nkosi yam ngekhe ndidiske ndilahle wena ngenxa yabo, ngoba wuthe ndiyakuthiywa lihlabathi. Haleluya. Amen. Hawu bathi angahlabathi njani ngowam, angahlabathi njani? Amen. Hawu lihlabathi. Badla ngokuthi ngokusebelapha ingabantwana babefundisi basuke benza intombi zibe nzima apha. Haleluya. Ingumntu akamfundisi uve kuthiwa kwenze nzima umntu. Amen. Haleluya. Ebathatha ityala ezinkulu omama bambathise yonke loo nto ngoba kaloku ngumntu akamfundisi. Haleluya. Amen. Ambathise yonke loo nto okanye sokugxothwa kwaloo ntombazana kwalapha endlini kaThixo, kushiye lo mfana. Lo mfana aphinde abone enye intombi kwakhona. Amen. Haleluya. Ngamaxoki la njalo. Ngaba bantu bayaphi? Baya ezikweni elivutha umlilo. Amen. Hayi aba bantu apha bayapha kupethu ungafiki. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya. Bantu abanolwimi, bantu abaxoka sebekhona endlini kaThixo. Igama lenkosi malibongwe. Baquma izinto ezingafanelanga uquma. Hayi ngaloo maxoki la athetha ngawo phaya. Ujohane incwadi yesityhilelo. Igama lenkosi malibongwe bangcwele. Haleluya. Hey nkosi yam ndiyehla. Hey. Igama lenkosi malibongwe. Ndiyehla.